Изенерарлық көрікшелер эфир дәртәс қабыр көзідік. Қабырларының таныстыры Жанна Давлетова. Бензинге палыр үсшінне үсше. Анзы тізің бұрай неме палырны көдірі біздерін сақпшылар Хакасияның Базапасқада регионарының шұртық жылары. Бензин пост жатқан орнарда палырны алыстырыр ғыламаңнан меншалар. Май айдың сығары 92-ші бензин, 4 салкой 94 ақша, 95-ші 5 салкой 91 ақша, 98-ші марка 7 салкой 32 ақша арлық болып барған. Нема шырғастық әдөк дизелінің пазы үстше, малға асық пелетер, тоңастығыларына шыр тұста, аның пазы 4 салкой 84 ақша көдіріліп барған. Алхонендағылар бар жоқ күстің андығда арлық сүртке көрі алып, керек тоқыстарыны тұзында ертіріп зірге күстін шелер. Білдістік амды итте, басқада алхоне шонға үз күшітке немен оның пазы үш барыр. Оларын үшкір бізі барыс жоқ болыр. Бензин пазы үшіткін не пірлес қылтық болбандыр. Ең басты парасиядағы нефтің тоқыншытқын заводтарының көбізі тұқтыға жабыл бартырлар. Шайғы түсті бензин көп арық керек тілшіткін осықыз. Аны қостыра оларының тоқыншытқын биржалар баларына көдір үшкін осықыздар. Хакасияның Басқадар регионардың үлгілері бензинге палар үшіткіннің көрізір күштері шоғыл. Пұсырғының арасиядағы монополиядың көрізір службайғасша. Ол паларыны түзірір тоқыста паршат пескірше, чепингі күнді шұртасты прайшерді керектілішкін бензинің пазы үшченні үшше. Таңды Таштпаймағындағы Тылажық шор шонының культура күнінді кішік санық шонарының күні пайырымне танықтылар. Тылажық республика сеніндегі кішік санық шонының культура күні болша. Бүгін хостырымында шор шонының үлкенері, тұғазығылары, үгірдік семинарлары ертерге керек. Амды ол пегінердің пірсінің хостыры таңда пер асқыз таштып аймақтарындағы шор шонның піргістері шылызырлар. Тігілек стол ертер, аймақ көздігдер тоғынарлар, ұлық ойын тұрғызылар. Тылажық күнің ұстық жызы Надежда Карамышова ал жыларны тұрғыстырау дүрлер үшін спонсорлар тап нас сәні тұрғызша. Аның алында андағы орын жоқ болған. Хакасияның ағаз заводы пірігіз шоқ-шоқ 3,5 кубометр ағаз постыған. Пүкінің тоғын жылары күзінің ойын тұрғызын орын пөдірлше. Нема терзің, шатшат қанта салтына соғақ бенжа. Тоғын арғы саңшығын кізілерге қажанда болызырғы темделер. Шорчонның үлікінді Национальный сұрғылашы министерствының Таштып аймағының ұстық жылары аралызырға бөгіншелер. Пістің хакас тілінің балғылыстығына көстігілер керектір шылзай тейліп отыршалар. Таңды оларының пірсі шонны тазылыды қатқыршатқын хормы шөйімі бозының пастағы пайрамын таңықтапша. Арон арт резиденция 9-ын тоқтат мен соны салдырбен апаршы. Ана түстен шитір аймақ басқа орынырды тоқытшалар. Өнінді балғылыс интернет пызы телефон қосыра тұтылша. Мұнда маңшоқ түсті кенітін түрен сақыстырны табырық базып зырғы керек. Басқызы шоғыл қайды оларны артысылырғы. Аныңар шит олардың шұртастарын қазынды қайнып шықын мөнің дейтіңістірді сабы болбыз. Мақышылыр өн тоқыстарын дәстіншелер. Пыршылары зына бір қы қате үшіз базылар жақсы оқ. Сет кітабылығы тұсына табылшып, базар қақындық аның үшін қайдегі. Кімге қындық, аның немінің айғазырға кем қытшы, ол қажында тұста бір. Өнінде ол біздің көрік жүлері, бастап біз сценаға сұқанда, біздің жарым залдың салы кемес, көп болтырған залы кезі, билеттер базада салы асқынық болған, тен арлық бұл біржан билеттер ам, біздің залға тоқпоршы кезі, билеттер базы жоқ, пүйіс кісінде базы қадет біз тоғынағы үгірін болғыз қаде, өдірдейдер прай қаде, шоу үйдерге үгірін болғыз серге жәрер, әнің әріп біздің, бөнімі, прай жақсы кеп баршы. Біз табын шоу құрмат жөмі 16 числоды, үртін айынды, 6 жас ерді құрмат жөмі ойын демді солғапыз. Бұл біздің қайдерге пайрамнығы ойын, юбилей дерге жерер 5 жыл жонларын қатқы күлкі тарытып жүршепіз деген жөмі аға чардылған ер. Хакас жонында мұнды қатқы күлкі ойыныр одасық бенжа. Ше Арон арт резиденцияның тоғын жылары пүкестігіні айландырығы матып күстіншелер. Байрым алынынша олар 7-8 қатаплы ұлығалайға сықыныр.
тоқтабы стоқыстық кізілдерінің бұой энерға тұстап шытханарын оғап өз кішедігі санерлік жарер. Хормыши өмі бірлі қаттып шил барғанды, көл жіп ұстарының ұстарын бүдізін телет баршалар. Үйінді біздің үйін пейсол, біз не пастапс, алайды тоғын ұрға пүйін өкінді біз ұжы үшепс көместің, сегіз кезде шет барды біздің өміпс, хосыл барды. Но үйінді біздің тоғыз баршы қаде деген. Болған ғызып өзінің тоғызын түші, ایچه کیمنگ نمی مگت کلیسی وانه شای آن ایت خود اولو خوزم ایچه پستن یومیپسکه پیمک کندس تیگه شریر اول سیتکن سخ ترغت خایدیگو اور مرگند یا خاجن پستن توس تگنشو شیتیلده کرکیسکرگه ولرده خاید کدرگه خاید پسی پستن ورنگه کمیستن کیمنو درگه پسنو خاید پستن زونر تو کذب خالگنجه Пүл құрмышы өмі позының пастайға 5 жылық бәрімін таңықтер. Салтырлар ішің тұз шеткілгін. Пре ұлғынымыз алызғылар керілер өк мінекі. Арсы шет олар пүкістігді саңай нашу аз пастып зырлар. Аныңар пұсоның біліп алар біз. Оларның қатқы күлкі ойы нарының сұлтанды шон шақсы тынаны палшадыр. Темнің ісінекте бұл бізі шет табыныр прай күстерін пүкереке салшалар. РТС-тің хакас редакциясы табын шоу құрмышы өміні шағдап шыққан пәрімнардың алқыстапша. Бір қатып түстен керектерін тоқтабен алынзарлы қалызын. Қынық күлкістік ойынарын залғы толдырышын жығызын. Тозыл баспар күстерін хати-хати қозылзын. Еркін тоқыстарын шонға көптузы ағылзын. Күйін Семен Прокопевич Кадышевтің адының чончайшызының кінінді пүйінгі тұспазы кейбірлер көзідік марық асылпырғын, анда 16 жас асылпырғын қызлар аралысышалар. Пүйінің сығары Семен Прокопевич Кадышевтің адының кінінді кішік залында көзідік марығының бастағы күні азылды. Пүйінгі тұспазы кейбірлер марығының өнпегіні науыстарының тоғыстарын келедіп, кейбірлеріні қайырылып қалары. Бұ марық республика сенінді ертірілші. Мұнда прай Хакасиның пұлыңнарының келген тоғыстарыны көрік жілерге көріп алырға шарер. Ол кешкер айының шейбіргі шетінші күніне шетірі тоғынар. Тоғын жатқан тұстары тоғыз жастың алты жасқа теріп олар. Тынақ тұзы бір жастың екі жасқа шетірі. Көзідік марығының тұршатқан пазы шу салковай болша. 14 жастың сығары шейбірге екі жасқа шет барған шейтірге Пушкиннің картызының кірірге шарер. Көзідік марық бөліктірге шарыл барған. Мұнда жоқте керек көзідік болшы, олыңай қосырға шет қосырға Кызласов Виталий Николаевичтың тоғыстары. Базы Лариса Бакановна, хостшылар, профессиональный хостшылар. Олардың тоғыстары оларға көздің болша. Бұлғын нәпеліктің тоғыстарын марық жарғы жылары палерлер. Шеңесілерге орын хостары арлыстық пішіктер шетірілерлер. Иди көзідік марықда үс номинация, сомжа, хостша, базы кізлер посқоларының ичеткін немелер тіп көріліп барған. Прай бұ тоғыстар пөзіксінді тұршаларды зәпірге сабы бұл біз. Бұлғын ылы кізнің қарағын аптатша паза хайхатша. Хайпіре тоғыстарны қолының да тұдып, шыстып та алырға шарер. Көзідім гелзі Светлана Патеряйланың шейлері көрік жілеріні постарының шыстарының тарчалар. Мұнда тоғыстардың аралысшылардың арасында Хакасский национальный гимназияның палырдың школа искусствызының анды үгірін жеткен палырдың тоғыстарын. Оға пөзікті сенді темнелген тарқынысты андық кейстер бұл жаңыр, мұндығы кавер оңдайының. От андық панолар по қадеп орысының валянет техникадалшы. Ауыл кейстің прайте қойының түгінің темнелген оға ептік панолар біздің Хакасияға прайте Хакасиядың арышарадылшы. Мұнды үйдек бірі тоғыстарыны садызып, сомға сұрыны паларға шарыдылша. Шылдың шылға шаяшы тоғыстарының айғыз шытқын кізлерінің саны Хакасияда қосыл шытқыны өрініздік. Сағымғы ши тулыс тоғыстарын Хакас кейбірлеріні түстіні печеткіні бұғдар қыстық. Мұның арлық көрік жерлер пісті хабарлары біз тостыша, көрінер пісті күніңзай 18 шасты, аным жоқтыр.